J'ai toujours adoré ce jeu, enfant, de ramasser des herbes, d'en faire d'imposantes gerbes et, la nuit, d'y mettre le feu. Je ressentais dans tout mon être une orgueilleuse volupté à voir, devant cette clarté, fuir l'ombre qui venait de naître. Pendant que les flammes tordaient les pauvres plantes desséchées, que les flammèches arrachées par la brise folle montaient, je regardais, là sans frayeur, se profilant sur le ciel sombre, grandir immensément mon ombre, noire sur la fauve lueur. Auprès de ce grand feu de paille, je paraissais un homme enfin, et pour grandir l'ombre sans fin, je haussais ma petite taille. Et fiévreusement dans ma tête, étincelle qu'un vent brutal transporte loin du feu natal, déjà les projets de conquête tourbillonnaient. Mais brusquement, par un souffle trop fort atteinte, la flamme, hélas, s'était éteinte, après un éblouissement. Quelques flammèches incertaines montaient encore, astres mouvants, se perdre sur l'aile des vents, parmi les étoiles lointaines. Puis plus rien, rien qu'obscurité, triomphante, en spectre féconde, s'étendant partout à la ronde, sous mon regard épouvanté. Et maintenant que les années, roulant au hasard du destin, ont fait tomber sur mon chemin tant de fleurs trop vite fanées, triste, je songe que souvent j'accumule, ainsi que des herbes, dans mes jours, des rêves superbes pour les brûler, comme un enfant. L'eau vierge dans les bois, guetteuse au clair miroir où se répète l'aube, où se mirent les soirs, contrefait le réel, roule un monde d'images, des décalques de ciel, des doubles de feuillage, la gamme des couleurs qu'emprunte ingénument sa surface pensive au changeant firmament. Dans son mensonge bleu, parodie éternelle de tout ce qui l'approche et se regarde en elle, l'eau nous leurre sans fin par le jeu des rayons, par ses profils de champs, de clochers ou de joncs, déroulant son azur, ruisseau, lac ou rivière. Inlassable, elle va son chemin de mystère. Et quand surgit le daim pour boire sa fraîcheur, elle simule en elle un autre daim rêveur, qui semble aller vers lui dans sa pose muette, et regarde, étonné, sa fine silhouette. Pauvre front fatigué, contemple tes nuages, et garde pour toi seul ton ombre et tes ennuis. Pauvre vaisseau coulé, le vent dans tes cordages rend plus lugubre encore l'abandon de tes nuits. La vague bat ton flanc et le monstre te frôle de son ventre visqueux et de son noir museau. La tempête t'ébranle et là-bas, près du môle, tes matelots nageurs s'enfoncent dans les eaux. Ainsi sombre le monde en proie à la bourrasque, en proie au noir chagrin, ces flots de l'univers. Le remords est un monstre et le rire est un masque qui recouvre la vie au milieu des revers. Pauvre front fatigué, contemple le rivage où sont accumulés le sable et les cailloux. Songe au crâne blanchi sombré dans les naufrages, et dis-moi si le temps doit nous rendre jaloux. Puisqu'il en est ainsi, que nous tombons si vite, et que l'ombre nous prend de bonheur en chemin, camarade, viens-nous-en, camarade, je t'invite. Donne le coup de grâce aux morts, donne ta main. Ton cœur est un tonneau sans fond des Danaïdes, qu'avec acharnement tu tentes de remplir. Ce labeur à ton front a creusé tant de rides, qu'à la tâche tu meurs sans pouvoir l'accomplir. Et tu restes ainsi plongé dans un tartare, au plus âpre tourment à jamais condamné, puisqu'un gouffre infini t'éloigne et te sépare du but obscur auquel tu t'étais destiné. Ton grand rêve tracé chaque jour sur le sable est comme lui fragile et comme lui mouvant, et paraît à tes yeux plus irréalisable, alors qu'en un nuage il fuit avec le vent. Et songeant à ton œuvre au hasard dissipé, tu déplores la vie auprès de l'océan qui, dans une rumeur tragique d'épopée, se gonfle et clame au gré des vagues ton néant. Vous avez lu mes vers de rêve et de tendresse, vous avez lu mes chants qui vont vieillir épars, comme un palmier coupé dont le tronc noir se dresse, et vous m'avez nommé poète des départs. Poète des départs, c'est vrai, je me rappelle que j'ai toujours chanté les départs, les adieux, et que mon pauvre cœur fut toujours la chapelle où la douleur venait essuyer ses beaux yeux. J'ai si souvent senti dans la minute brève ce qui se brise au cœur quand la voix dit adieu, et j'ai vu si souvent l'éternité d'un rêve tenir dans un sanglot qui s'élance vers Dieu. J'ai vu des pleurs couler sur tant de mains jolies, et dans ces mots j'avais moi
de si belles parts que j'ajoutais gaiement, et des mélancolies, lorsque vous m'appeliez, poète des départs. C'est vrai, le moindre adieu m'a toujours laissé triste. C'est vrai, mon cœur en était attristé quand un bateau soufflait, et mon âme persiste à bénir sa douleur après que j'ai chanté. De ces instants amers, j'ai plus d'une relique, et la douleur m'a pris si bien pour son enfant que même mon bonheur sera mélancolique, et mon hymne d'amour rarement triomphant. À d'autres les beaux vers où le bonheur s'allie au charme captivant du rêve et du baiser. Pour moi la vie est fleur de la mélancolie, et je l'ai respirée avec mon cœur brisé. Je suis le prêtre triste et pourtant qu'on dit femme, mais je crois à l'amour, mais je crois au beau ciel, mais je crois au bonheur, à l'enfant, à la femme, et je dis que chanter, c'est là l'essentiel. Je porte fièrement le deuil d'un cœur morose, et lorsque je mourrai de mes maux, de mes fers, je veux, moi qui respirais rarement les roses, je veux que mes restes longtemps en soient couverts. Dans la brume où grésille une frileuse étoile, j'ai brisé d'un coup sec l'amarre du vaisseau qui languissait au port dans les fétides eaux, et vers les flots d'or, j'oriente mes voiles. Déjà coursier marin, il s'ébroue en l'écume qu'il fait gicler de l'océan par son galop. Collier de diamants autour de son garrot, bonheur de fuir les quais tout gluants de bitume. La lumière à cette heure en onduleux mirage répand comme un semeur des rubis éclatants, car l'horizon oriental, rouge barrage, recule et fuit devant mon rêve omnipotent. Mais j'attendrai l'Eldorado que veut mon âme, je suis un déserteur de la réalité. Dans la terre de gloire et de félicité, je planterai d'un geste fier mon oriflamme. Mon île élue aura des matins embaumés par l'ample floraison de divins aromates, des couchants habillés de toges écarlates et des heures d'oubli pour mes tourments calmés. Tout sombre, des ombres viennent et passent, à tour de rôle nous boudent, nous rient, traversent notre vie. Que voulez-vous que cela fasse? Ce soir il pleut et je suis lasse. Il pleut, les gouttes dansent sur les toits et moi-même ne suis qu'une ombre. Une larme de pluie, un être infime qui fatalement roule vers l'abîme. Tout sombre, des ombres viennent et disparaissent. Les hommes, l'amour, grand bien leur fasse. J'aimerais bien que la pluie cesse. Je suis si lasse. Lui qui multipliait les haltes sur ma route, lui qui me donnait tout et me disait merci, je l'ai vu disparaître et m'oublier sans doute. Il était étranger et voyageur ici. Mon ciel n'avait pas eu l'aurore de sa vie, mes bois n'étaient pour lui que l'ombre d'un moment. Nous savions qu'il devait rentrer dans sa patrie. Il est parti rêveur, mais sans étonnement. Comment donc se fait-il que notre cœur réclame si longtemps des trésors qu'il a pu rendre ainsi? Ta patrie est ailleurs, oh souviens-toi mon âme, que tu n'es qu'étrangère et voyageuse aussi.